Aj, witajcie, wszyscy raz do Lubnicy. Lito je zajszło, pełna kopata zeplowa mrożna. Jedna teraz, Jolga Smiedzin, a wszyscy zaso samsne ludzie, a duży w domu. A wszyscy zamsne zapoczat. Inaczej kraj. Dzieci wszyscy w krytku, stare tam zady, te czyszcze mole, czyszcze łąka. Gdzie są te ze Nordacy? Nebelčice? Wodce? Pančice? Kozaca? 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 Oj, Svinjana? Ej, Žoce? Žoce, Smičkece? Aj, Pieskece? Polščice? Kravočice? Bačon? Leno! Jerbus! Leno! Ach so! Hallo! Ja mam byli dobročić v Koranovi, ja sam se ganče zanese, to pojde. So, dalje chcem ja povítať ze Veselostu, ze Sklitna, kneza Klitten hier. Bürgermeister, mal aufstehen. Wo ist er? Der Dame! Bürgermeister Wessler ze Sklitna, knez Buhmann, nee, Luhmann, nicht Buhmann, nee, Luhmann. Knez Luhmann. Daj ma povítať ze Sletiske, Alvina a Zlatnika, dame. Zlatniko ze Slitovskej, dame, Litovskej, Letland. Stańcie, pokażcie co. Rosy! Widzicie, oni są nam przynieśli 4 ejmare puna gos. 4, kujże dwaj. Właśnie. Dalej to. Ja czesny host mam powiedział, że jest zes Żydzino. Bruno. Kory. Knez, kasę brak katolikasz. Knez Stoppelt. Zes Hory, Knez Stoppelt. Der Prini, der Stoppelt, der Sassen haut noch seit wenig. Tam daleka Wojerice. To jest ta wojewódzka mafia, tam witaj, wielkie uśmiechy. Knez Stoppelt, ten przykład, który nas tyle już do kości całszczyny podawać. Nazywać czysto chorby. Ludzie, doszło na Ragiece. Tatsächlich Ragiece. Tak, Kaszyce. Jaseńca. Ja, no fajnie, Jaseńca. Starczy, ja, tak masz. No. Łoki. Opa. Łopaka. Chłopaki, aj. Saskie Walce. Aj. Ciasece. Kopszyn. Leopold. Leopold! Aj! Danke, c'est bon, senior! Yes, we besoin de Leopold. Leopold, chodź! Znano, ste ho videli. Hušt! Bošice! Posece, Pušenka! Kamil, Nikolsteke! Ja mam przestać. Mamy zańczone szkłotkie sił do Kopšina, do Przystawa. Tam przy Zadkuli mamy dole przysta Kopšine wielki Schiff ze Hawaii. Schiff z Hawaii schił, a cejdzia su słyszeli o Salbach, a cejdzia tu nam dzięca program uratować. Sme ja weseli, oni sobie powiedzieć ze takim czestnym wysięczkom, a niedzie nam zaśpiewać. Będzie nam zaśpiewać? Ja nie wiem, wtedy ich zawsze nie rozumie z Hawaii, a oni to zaśpiewać. Hawaii. Kor piratów. Z Hawaii. Witaj piraty, witajcie te piraty. Hawaja. To jest to. Oni są silni pirata, te nie mają tam żadne muzie w Hawaii. Te mają jedność piratów, Ariane, żony. Kto z nas to nie wie.
Naše fare da lunes do nimo je lunes, tako je kus budaloga, leta je tako malo estetno kot tako daleko dobro. Hallo? Kojšta delegacija, tako da išla nas v Evropi, ma švedskega pirata kodla. Te žene su žene, a te pirate su te pirate. Te šlukecijan je že do sveta von, to je pirat. A veš pa, da bo pisal konsom, da su žene, da su ne reše. Hallo? A uvijek neka delegacija jeđe. Tež, Marko Šiman jeđe, to je pirat. To je šece pirate, se ja šec, gdje što souzač. A oni da se djenca souzač, na samsku reč. Vele vesela, s pevami, s našimi piratami, od videa skupine. Vele vesela.